Nothula. Khawusuke uphinda kuvela khona. Nothula. Andingona andingona makhosi. Nothula phinda kuvela khona. Phinda kuvela. Nothula phinda kuvela khona. Phinda. Uvela uduke ixesha ndihamba uthi ubuzothwasa. Mama ndiyathwasa manyani. Waxeleba. Waxeleba. Yeyi. Hayi mzala ntona le ndikuyo. Yeyi. Khawumamele mzali ingathi uyathwasa nyhani. Ye mzala. Khawumamele. Akho nto Mnyama. Nothula. Bona ubumnyama, bona ubumnyama. Ku-2026. Siqhwabe nathi. Siqhwabe nathi. Nothula uhamba. Hawu. Makhosi. Thetha Nothula. Thetha. Nothula. Ndibona inzalo ivalekile makhosi. Andivumani ba? Siyavuma, vuma. Okay, ke mama ndiyahamba. Siyavuma nokuthula, siyavuma. Siyavuma. Silu nokuthula. Wena mzala ndiyala sawuthenza umame nokuthula ngoku. Mzali uyathwasa. Mna umntu omame nokuthula ndakanangqondo afana nonokuthula. Uyathwasa mzali uthwasiswa ngulaa mama. Right kaloku right.